Moni nonse kumene muli. Takulandirani pano pa the Berean Corner, bwalo la abereya, ndipo muli ndi bereya nzanu lero John P. pamene tifuna tibdize nkhani imene takhala tikuyamba. Wiki yatha tinabwera pamene timauzana ndi kupanga introduce bwalo lino la the Berean Corner. Tinafotokoza kuti kodi the Berean Corner ndi chani, likutanthauza chani, ndipo cholinga chake ndi chani. Tidaona kuti gulu limeneli kapena bwalo lino likuchokera pa Machitidwe a Atumwi chapter 17 verse 10 komanso verse 11 pamene tinaona the Bereans, anthu akumzinda wa Bereya akukhala ndi chidwi ndi mawu a Mulungu. Chidwi chawo chidafika pakuti amati akamva zimene Paulo akuphunzitsa ndi Sila, iwo amapita kukafufuzanso kuti zimene zija ndizoona bwanji ndipo zikuchokera pati. Analibe mtima ngati wanthu aku Tesalonika amakani ongodzimva kuti iwo ndodziwa, alibe chidwi chofunanso kudziwa chilichonse ayi, koma abereya amapita kukafufuza. Ndi chifukwa tinaona kuti mdima utagwa, abale atamtumiza Paulo ndi Sila kumeneko, anthu amene adakamulandira ndi chidwi kwambiri. Zimene tinakamba wiki yapitayi pamene chifukwa tipitizenso lero tifuna tipite patsogolo pa Berean Corner ndi ganizo limene tinalonjeza kuti tifuna tikambirane tsiku la lero. Funso limene lili mkamwa ndi anthu ena mbiri m'malo osiyanasiyana, zimene zikupanga debate, anthu ena kugawanikana chifukwa chakuti palibe amene akukhala ndi kutsimikiza kwenikweni kuti chiona chenicheni pa nkhani imene ndi chani. Ndi nkhani imene ino madzulo ano tsiku la lero tifuna tikambirane, imene pa Chingerezi tingati shall we light or shall we write. Chichewa chake tikunena kuti kodi tiyatse kapena tiletse. Nkhani imene tikambe monga tinakambira kale mphunziro lathu lapita wiki yapitayi ndi nkhani yotsa moto ndi kuphika chakudya pa tsiku la Sabata, limene anthu ambiri amakhala ndi mafunso, ambiri amakhala ndi nkhawa, sakhala ndi kukhutitsidwa kuti kodi zimene akukhulupirira ndi zimene akumva kuchokera m'Baibulo kapena kwa anzawo ndi zoona zotani. Kuti tipite ndi chitsogolo nkhani imene Ambuye atitsogolere, tiyeni tipemphere kuti tisakhale tokha, koma kuti monga abereya amene cholinga chawo ndi kudziwa ndi kutsogozedwa ndi Mzimu Woyera, Ambuye atithandize atitsogolere. Ndi tikutseka maso tipemphere. Atate Mulungu woyera, tifuna tikulemekezeni ndi kuthokozani madzulo ano chifukwa cha zabwino zonse zimene inu mwatichitira, kuti mwatipatsa mwayi pa bwalo lino la abereya kukaphunzira mawu anu, kutsegula zimene inu mwaphunzitsa mwa atumiki anu ndi kutitsogolera ndi Mzimu Woyera kuti kamvetsetse madzulo ano amene tikambirana pa phunziro limeneli, limene ndi phunziro limene lofunikira kwambiri m'miyoyo mwathu, koma nthawi zina timakhala ndi mwayi omvetsetsa, ndipo chifukwa cha kusamvetsetsa timakhala akapolo azochitika za moyo uno, komanso mwina timachita zina zokhumudwitsani. Tifuna tikupempheni kuti lero mukhale nafe, mutitsogolere pa bwalo lino pamene tikambirana, ndi kuti chilichonse mutivumbulutse, mutipatse mtima odzichepetsa kukutsatirani ndi kukwanitsa cholinga chanu. Mukwezeke tikutamandika chifukwa cha mwana Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Funso limene anthu ambiri amafunsa makamaka pakati pa Seventh Day Adventist komanso ngakhale Ayuda amene nkhani imene tikambirane lero imakhudza kwambiri, ndi funso limene limakhudza lamulo la Mulungu, makamaka lamulo namba 4 limene limakamba za Sabata. Funso limene limafunsidwa mobwerezabwereza ndi funso lonena kuti kodi ndi zololeka kuphika chakudya tsiku la Sabata komanso kudya chakudya chophikidwa tsiku la Sabata. Imene ndi nkhani makhala yaikulu kwambiri. Mukapita pa anthu ambiri Ayuda ikadalipo debate imeneyi yatenga zaka zambirimbiri, pamene anthu amafika pakuti mwina ena kugalukirana pakati pa Adventist. Imene ndi nkhani imene simungakhale ngati yachilendo, imakhala paliponse pamene mungapeze asonkhana angapo ambiri amafunsa funso limeneyi, chifukwa chakuti limaoneka ndi funso limene layankhidwa koma ambiri sakhutitsidwa chifukwa cha mmene mayankhidweyo mwina amaonekera kuti achitikira, kapena mwina ndi zolinga zimene wamakhala nazo. Chifukwa chake lero madzulo ano mu mphindi ino pa bwalo lino la Bereya tifuna tikhudzenso nkhani imene tizakatolenso, tizokotoze, tikumbekumbe, tione kuti kodi Ambuye atitumizira Filipo mnjira yotani kuti atithandize kukamvetsetsa Yesaya wathu amene ali nkhani imeneyi. Ambiri amalankhula funso limeneli kapena amafunsa funso limene chifukwa chakuti adawerenga mu Exodus chapter 20 verse 8 kulekeza pa verse ya 11 molingana ndi kuwerenga kochokera m'buku la chichewa cha lero. Mukaona pamene alemba CCL, kumbukirani pano pa Bereya timagwiritsa ntchito kumasulira kosiyanasiyana molingana ndi amene taona kuti ayesetsa kumasulira zikopa kapena timalemba amene adalembedwa mbuyomo otithandiza tiwerenge. Ndife pakali pano tikugwiritsa ntchito chichewa cha lero pamene akuti uzisunga tsiku la Sabata kuti likhale lopatulika, uzigwira ntchito zako zonse masiku asanu ndi limodzi, koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndi Sabata, ndi tsiku loperekedwa kwa Yehova Mulungu wako. Tsiku limeneli musagwire ntchito iliyonse, inuyo kapena mwana wanu wamwamuna kapena mwana wanu wamkazi, wantchito wanu wamwamuna,
mdzakazi wanu, ziweto zanu, kapena mlendo amene akukhala m'nyumba. Tingoti mwachidule Baibulo ikuti Mulungu anagwira ntchito masiku asanu ndi limodzi, la namba 7 adapumula, ndi tsiku limenelo ati likhale loyera pasagwirike ntchito iliyonse. Komanso amawerenga ambiri pa Exodus chapter 31 kuonjezera pa Exodus 20 pali Exodus 31 verse 15 ndi 16 amene amanena kuti mugwire ntchito kwa masiku asanu ndi limodzi, koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndi sabata lopuma, tsiku lopatulika la Yehova. Aliyense amene agwira ntchito iliyonse pa tsiku limene la sabata ayenera kuphedwa. Aisraeli onse komanso zidzukulu zawo mtsogolomo azizasunga tsiku la sabata ngati pangano lamuyaya. Ndipo tikuona tsiku la sabata likhale lopatulika, akagwira ntchito munthu ayenera kuphedwa. Komanso kuonjezera pamenepo timawerenga ndipo ambiri amawerenga Exodus chapter 35 verse 1, 2 ndi 3 pamene Baibulo monga mukuonera Paulo ndipo ikunena kuti Mose anasonkhanitsa gulu lonse la Israeli ndipo anawawuza kuti zinthu zimene Yehova wakulamulirani kuti muzichite ndi izi: muzigwira ntchito zanu masiku asanu ndi limodzi, koma tsiku lachisanu ndi chiwiri likhale sabata, tsiku lanu lopuma lopatulika kwa Yehova. Aliyense amene adzagwira ntchito iliyonse pa tsiku limeneli ayenera kuphedwa. So pano nkhani yakuti aliyense amene agwira ntchito iliyonse pa tsiku limene lili ayenera kuphedwa, pakuti sabata pakuti pa tsiku la sabata musakoleze moto paliponse pamene mukhala. So taonjeza gazo lako usakoleza moto, musagwire ntchito, komanso musakoleze moto. Zimene zikugwizana kwambiri ngati simukoleza moto muphika bwanji. Chifukwa pali Exodus chapter 16 verse 23 imene anthu amataka muwerenga amaoneka kuti amazunguza kumutu kwambiri, amene akuti anawuza kuti izi ndi zimene Yehova analamulira: mawa ndi tsiku lopumula la sabata loyera la Yehova. Choncho wotchani ndi kuphika zimene mukufuna, sungani zotsala mpaka mmawa. Nde tikaliwerenga kapena ambiri akawerenga Baibulo zimamveka kuti Baibulo ikunena kuti tsiku la sabata osagwira ntchito iliyonse, osayatsa moto paliponse, zakudya ziphikidwiretu tsiku lokonzekera sabata, komanso osaphika chakudya tsiku la sabatalo. Ndiye ngati simungaphike chakudya ndiye kuti chophikira tsiku limenelo kwa iwe ngati uli munthu otsata Ambuye Mulungu moona mtima sunayeneranso kudya zophikidwa tsiku limenelo. Ndiye pali anthu ena amati sangathe kudya zinthu zimene zaphikidwa tsiku la sabata, ena afika pakuti ngakhale kusamba sangasambe tsiku la sabata chifukwa tamva kuti pasagwire ntchito iliyonse, osayatsa moto, ndi usamba madzi ake antudwa nyimene ozizira, komatu ngakhale kusambako ndi ntchito, ndi pasakhale ntchito iliyonse. Ndi pamamveka onena kuti tisachite chilichonse tsiku limene. Ndi ambiri amafunsa amene ndikoti ndizoonadi kumaso kumene timamva kuti kumvetsa bwinobwino tikumasulira bwinobwino. Ndi chifukwa tifuna pamno pakukacheza kwathu madzulo ano pa bwalo lathu mu ulendo uno tifuna tikambana kuti ndi cholondola kusonkha moto kapena kuyatsa moto pa tsiku la sabata mu nthawi yathu ino, pamene Baibulo lidanena momveka ngati meta werengera malemba osanja kuti osayatsa moto, osagwira ntchito iliyonse. Ndi ife mu nthawi yathu ino tingachite zosemphana ndi zimenezozo, nkukhala osamulakwira Mulungu, nkukhala osachimwa, nkukhala ba Khristu okhulupirika. Funso limene tifuna tilizokotoze tilikambirane ndi limene funso lofanana nalo ndi lakuti nanga kuphika ndi kudya zakudya zophikidwa tsiku la sabatalo ndi tchimo kapena kuti si tchimo, potengera kuti Mulungu adanena kuti osakoleza moto pa tsiku la sabata, komanso mphikiretu zofunika kuphika wotchani zoenda kuwotcha, kuti nanga kuphika kuti kuwotcha tikakupanga tsiku la sabata ndi kuti ife tikuchita motani. Zimenezozo ndi zimene tifuna tizikambirane, tizizokotozane mphindi zochepa zili patsogolo pathu, ndipo musachoke, musasunthe. Ngati nyemba munayika pa moto kapena machita zilizonse onetsetsani kutanganibwisa chifukwa muphonyana ndi zoti tikambirane zofunikira kwambiri. Ayitanenso anebano anzanu amene ndi chitofuna kumvetsa kukambana kumene kuku, chifukwa ndi funso limene mwina lingathe kupereka maganizo onjezera chidziwitso chimene muli nacho, kukumasulani kapena kukuthandizani kuchita chimene Mulungu afuna kuti muchichite pa nyengo imeneyi. Ndi Mulungu akuthandizeni, akutsogolera tonsefe. Kumbukirani ife ndife abereya amene cholinga chathu ndi kuzokota choonadi. Cholinga chathu sikupanga defend maganizo a munthu for the sake of it, koma kuti ife tifuna timvetsetse. Tikamalandira maganizo anu tikhala kuti
akhulupirira taonadi tikuzigwirizana mukamatiuza kuti ashehe akuti mukamatiuza kuti apostoli athu akuti aprofeti athu akuti abusa athu abishop athu ansembe athu akuti zakuti ife mudzotonetsa kuti zimene zodi zili m'malemba tikagwirizana nazo tilibe project sitidzatsala zimene ansembe anu zimene abusa anu zimene aneneri anu akunena chifukwa chakuti zikuchokera m'mawu a Mbuye. So chimenecho nchimene ife tili pano abereya. Funso lathu tikuti mkungamena kwathu mkucheza kwathu wale m'bwalo lathu tiyatse kapena tiletse ndega zimene tikulankhula pa Chingerezi kuti shall we light or shall we write? Writing meaning to correct, to put it right, to correct it, to make sure that simukupanga sozolakwika kutandaza mwina ngati malakwitsa tikonze tiletse ngati timachita kapena tiloleze ngati timaletsa ndi zimene tikulankhula. Baibulo kuti chiyani mu nkhani zimeneyi kwenikweni zimene tifuna tizitsatire nanga kwa ife amene timawerenganso ndi kuzindikira zolembera za mzimu wachinero zolembera za Ellen White amati chiyani pa nkhani imeneyi ndipo tikumvetsetse bwanji pa nkhani zimenezi. Nanga Yesu mwini wake wa nkhani yonseyi amene Baibulo li kapena chikhulupiriro chimene tikutsatira iyeyo mwini wake adati chiyani pa nkhani imeneyi. Chidule cha zimene tifuna tikambirane pa bwalo lathu lero m'bwalo muno mubwera nkhani imeneyi yonena kuti Baibulo imati chiyani kwenikweni pa nkhani zimenezi zophika ndi kudya zakudya zophikidwa tsiku la Sabata. Pali chilichonse chimene latifotokozera nkhani yabwino ndiye kuti Mulungu sanatisiye tokha anatipatsa zotiunikira zotithandiza. So mukukambirana kwathu m'bwalo lero m'bwalo lathu lino la abereya tifunika tikhale ndi zida zotithandiza tifunso imene tiliyankhe bwinobwino ndipo m'bwalo lathu tikuchita propose kukhala ndi zida ziwiri zofunikira kwambiri zimene zitithandize kuti ifunso limeneli tiliyankhe moti mwina tifike patsogolo potithandiza kuti chimene Ambuye afuna kwenikweni ndi chiyani m'malemba monga amene zafotokozera. Zida zimezi ndi mafunso ndi zinthu ziwiri. Funso choyambirira osati funso tende kuti zinthu ziwiri zimene tinokhala nazo. Choyambirira ndi chidziwitso knowledge, chidziwitso cha mmene olemba nkhani za Baibulo amafotokozera nkhani zawo. Nthawi zambiri zimapeza kuti chifukwa kuti ambiri sitimakhala ndi kudziwa kuti Baibulo limalembedwa bwanji olemba waja ali ndi zochitika chani mwina chifukwa sinakhale ndi mwayi oludutsa Baibulo cheni kulidziwa mmene limachitikira ndi timafika pobalalika timasokonekera mwina tiwerengeza tisokoneza. So chinthu choyambirira chinthu chofuna kwambiri kwa munthu amene afuna mvetsetse nkhani iliyonse ya Baibulo ndi kudziwa mmene olemba nkhani za Baibulo amalembera nkhani zawo amazifotokoza bwanji amachita bwanji mitundu ya zolembalemba mmene mwezimakhala zina zambiri zokuti chidule tingonena kuti tidziwe mmene Baibulo limalembedwa makamaka mukucheza kwathu kwa lero tigogomeza pa mmeneno okamba nkhani za Baibulo aja amafotokozera nkhani zawo kuti tikadziwa mmene amafotokoza zitipatsa mwayi kuti tizitsatira nkhani iliyonse mmene akuifotokoza pa chilichonse mmene makamaka nkhani iyi Kudya Sabata ndi zithandiza. So choyambira ndi chimenecho chidziwitso cha mmene olemba nkhani za Baibulo amalembera nkhani zawozo. Chachiwiri chimene tifuna tikhale nacho ngati chida chathu ndi mafunso otsogolera kafukufuku. Tikamapanga research ya mtundu uliyonse timakhala ndi mafunso akakhalapo olondola amatithandiza. So sikunkhani mafunso but we are talking about the right questions. Kufunsa mafunso olondola munthu akamapanga research ukakhala ndi mafunso olakwika zizo zimene umapeza zimakhala zolakwika chifukwa even literature yako zokafufuza zako makafufuza malo olakwika chifukwa ndi mafunso olakwika. So mafunso olondola the right questions ndi chinthu chofunika kwambiri zithandiza. So zinthu ziwiri tifunira tanthauza kukhala ndi chidziwitso komanso mafunso odatitsogolera mosatenga nthawi kwambiri. Tione kuti tifuna mafunso anji pa bwalo lathu lino la abereya lero kuti mfunse Paulo ndi Sila wathu amene akutikambisa za Sabata kuti kodi ukamati Sabata ukamakambaza kutero zimati chani. Mafunso amene atitsogolere kafukufuku amenewa alipo mafunso 6. Funso loyambirira ndalika mchingerezi limene linati when did God forbid the lighting of fires and cooking on the Sabbath in the Bible. Kodi Mulungu ndi liti limene adaletsa zakuti anthu asama yatse moto la Sabata komanso asamaphike mchipangano chakale. Tikapeza tifuna tione kuti zithandize kunika kuona chimene chimachitika. So tinganoti the origin argument mtsutso ogwisa ntchito kuti pachiyambipo zinthu zinali bwanji chifukwa chiyambicho chitipatsa mwayi otizindikire kwenikweni chimene chilipo chimene chikuchitika. Chachiwiri funso lachiwiri ndi funso limene kulenda kuti was there an explanation for or rationale for the prohibition. Mulungu mene amaletsa kuti aziti musamayatse moto musaphike
padali kufotokoza kulikonse adafotokoza kapadangonena basi popanda kufotokozera kulikonse popeza mwina nthawi zina mulungu safotokoza zifukwa zimene wapangira koma ngati panali kufotokoza amafotokoza kuti adachita zimene zifukwa chani zimenezo zitithandiza kuti titadziwa zitithandiza panga chitsimizo cholondola ngati abereya kuti ngati zinali choncho ndiye kuti zinayenera kuchitika motere apo b chikhala chovuta kuti tipange chitsimikizo pamene sakudziwa kumene zikuchokera komanso zimene zidachitika kuti zinthu zina zizichitika so funso lachiwiri kumbukirani ndi limenelo was there an explanation or rationale for the prohibition of the lighting of fires or cooking on the Sabbath mochiluleti the rational argument mawu atingoakoloweka tingoika timalebulo kuti mwina tizikumbukira kwambiri zimene tikunena mwina sangakhale very precise musakhumudwe kwambiri pano ndifa berea ndifo masuka timakha flexible koma ganizo lathu lakuti the rational argument chimene tikulankhula funso lachitatu ndi funso lonena kuti how consistent was this forbiddance mulungu atanena kuti musayatse moto la sabata kapena musaphike ganizo limene adalitsatira motani iyeyo kama adangoti walilankhula lero pena wasintha pena chita zina tifuna tifufuze zimenezezi kodi linali lamulo la mpendanyengo tikati mpendanyengo tanthauza kuti nokwacha kozizira lero iya tisapange choncho oya lero patentha kwambiri tisapange choncho so mpendanyengo otengera ndi mmene kwachera mmene zinthu zakhalira kapena linali lamulo limene linali mpandanyengo osatsata kuti kuli nyengo tere komano ongoti kaya kuli kotentha kaya kuli mvula kaya kuli chani komano zimene zichitike musayatse moto musaphike chifukwa lamulo lake limenero zimene zithandiza kudziwa kuti ngati linali motero mopanda nyengo ndi kuti ndi lamulo limene libe kusintha kulikonse koma ngati linali kuti tsiku lina lake la mpendanyengo tifunsafunsa tsopano chifukwa chani makhala mwa mpendanyengo sangokhala mopanda nyengo chimachitika ndi chani ndipo ngati zinali cha mpendanyengo nyengo zimene tena kutsatira lamulo limene ndilinanga nthawi imene sinali kulitsatira ndili zimene zonse zimene tifuna tikutanthauza pafunso limene so zithandiza pakupanga chitsimikizo funso lachi number 4 limene tingali kuti the consistency of practice argument mchingereza label lake imene funso number 3 the consistency of practice argument pamene funso la number 4 ndi limene tifuna tifunse what was the general or specific attitude of the incarnate Jesus on the Sabbath. Yesu atabwera kudzabadwa ngokhala ngati munthu pa dziko lapansi iyeyo machitidwe ake amachita malo bwanji tsiku la Sabata akakhala nkhani za zophika nkhani za zakudya nkhani za moto chilichonse chokhudza ndi Sabata iyeyo amaonesa mkhalidwe wanji chimene iye amachitacho chitipatsa kuwunikira diso kuti tsegula diso kuti chenula diso kuti tikhandi chidwi chodro ngati amapanga chonchi ndi kuti zikutanthauza kuti zinene okhala chonchi chimenecho chimene tifuna titanthauze pafunso mchifake funso ndi lofunikira kwambiri munjira ina tikuitcha kuti the Jesus model of divine model argument kuti iyeyo ndi chimphunzitsi chathu ndi mphunzitsi wathu wamkulu ngati mulungu mwini wake zimene amapangazo zimenezo ndiye zili zolondola ndiye maganizo amene tifuna titsatire tikatsata zimenezo ndikuzipeza tikukhulupirira kunena kuti ngati ife abereya ziti masula kwambiri kuti ngati mwini wake amapanga zimenezo ndiye zolondola kuti zipange tonsefe nchifake tabwesa mphunzitsi umene funso number 5 ndi lakuti okay tikazidziwa zimenezozo what implications would such findings if any or have or should have on the ultimate theologies and ecclesiastical policies of person the same tikazidziwa zimene Yesu amachita mwini wake mulungu adapanga zithandize fe bwanji kuumba zikhulupiriro zathu ziphunzitso zathu zimene timaphunzitsana ku chechi kwathu ku mosiki kwathu kuti kulikonse timakhalako mabwalo athu amene timakhalako katupanga zija zimatsogolera zoyendetsera mpingo wathu ma theologies athu kandi ma church manuals athu akatekesi athu zititsogolere bwanji kwa konza maphunziro amene aja kumaphunzitsana chifukwa chakuti zimenezo zinanga sitaziphunzira zoona nanga tingoti izo tibe nazo ntchito ife tipanga zathu gazo lathu lakuti tikugaza kuti iyeyo ndi mphunzitsi wathu ngati mphunzitsi wathu zitipange fe shape bwanji zitiumbe bwanji nchifukwa chake tikubwera funso limene lili tingalinene kuti the pedagogical argument ngati pedagogy ndi chinthu chimene mwachiyika ngati chimphunzitsiri chophunzitsa china chake chothandiza chimodelo chofuna kuthandizira wina kuti atsatire maganizo kapena china chake kuti achiphunzitse so the pedagogical argument funso number 6 komanso funso lomaliza limene litsogolere muchida chimene chachiwiri chimene tinacho chakukhala ndi mafunso othandizira kuphunzitsa kukambirana nkhani yathu ndi funso limene kunati how does the Pentateuch handle the question of food on the Sabbath tikamatenga mabuku a Mose oye tisati mabuku a Mose ngati kuti no ndi ake a personal koma tinene kuti mabuku amene Mose analemba 5 oyambirira amene amati Torah chilamulo Genesis Levitical Exodus
Deuteronome, Numeri, Levitico, mabuku amene ajawo kumene Mulungu anampatsa zonse zimene anena kumpatsazo adazilemba zotani ndipo funso limene lilo kudza kumbali ya chakudyali iyeyo adalikamba bwanji imene amachita nazo bwanji nkhani ya chakudya chili ndi malo anji mukapembedzedwe kawo machidwe awo makhalidwe awo so chimenechi chifukwa choti chikukhudza kwambiri Torah mapembedzedwe ndi zina tamuchitcha kuti the worship argument kulankhula konena kuti zimene tikuona mmene Mulungu waphunzitsira ana Israeli machitidwe awo kapembedzedwe kawo zikakhudzana ndi sabata zikumapanga chonchi ndi ife bwanji tiphunzirenso zimenezo ndi zimene tifuna kapena mafunso amenewo ndi amene athandiza tsogolere kukambana kwathu kwa funso limene lili la kudza sabata makamaka kunkhani yophika chakudya ndi kudya chophikira tsiku la sabata kuphatikizako kuyatsa moto mosatenga nthawi tiyambe kuyamba ndi ganzo la chidziwitso chimene tiyenera kukhala nacho cha mmene olemba Baibulo kapena olemba nkhani za Baibulo nkhani zimenezi amachita bwanji amachita zimene amakhala nazo okay pa nkhani zimenezi zimene tifuna tidziwe kwambiri tiganizo pali maganizo angapo koma ganzo lalikulu limene tifuna tilikumbutsane ndilona kuti Mfundo yoyambirira sinthawi zonse pamene olemba nkhani za Baibulo amafotokozera zonse zimene zinalipo pa nkhani imene akulembayo tikutanthauza chani akamali pa nkhani a Baibulo ma Bible writers ma Bible authors Ezekiel andani osaja Mose tikulankhulawo amakhala kuti iwo ali ndi nkhani imene akuyilankhula koma pa nkhani imene akuyilankhula suti amalena zonse zimene akhoza kunenapo kunena ichi amalemba zimene iwo afuna kulemba nkhani imeneyo ndi nthawi zambiri panalinso zinthu zina zambiri zimene nkhaniyo sanazikambepo za nkhaniyo zofunikira mwina zoti kadakonda tizidziwe koma sanazilembe ndezi ngati zimene zozo Mfundo imene tifuna kuti tikumbutsane ndi kuitsegulana maganizo ndi kuti zinthu ngati zimenezo nthawi zambiri timazidziwa kapena zimadzamba kuvumbulutsidwa zimakaonekera kuchokera mu nkhani zina tezo tumina nkhani ndakukhudza kankhani kamene kanali kunkhani yoyambirira ija ndiye timamba kono zinthu zina kuzivumbulutsa mosakonzekera iwo sanakonzekera kuti afuna tivumbulutse zijazo koma ativumbulutsa nthawi zina mwina salaso ntchito yoti zimene jatiuza kwapo kamba nkhani atidziwitsa chimenecho chimene tifuna kulankhula kuti chidziwitso cha mmene olemba nkhani ya Baibulo amene tikamanda nkhani Mfundo zina zofunikira kuzidziwa amene Mfundo zina zimadziwika mu nkhani zina tikutanthauza chimene iyoyo titenge chitsanzo mwina kuti pamveke bwino nthawi zina mwina ukalankhula chikhozo kacho kuti kutanthauza chani komano titenge chitsanzo mwachitsanzo Matthew 27 verse 4 kolekeza verse 5 timawerenga za nkhani ya Yudas mukazawerenga nkhani ya Yudas m'Mateyo mudzamva kuti atamupereka Yesu anathamanga kupita ku chalichi kukachisi nkapeza nsembe aja nkwawo zoti ndachimwa pakuti ndapereka munthu osalakwa ndi iwo anamuyankha kuti ife tilibe nazo kanthu izo ndi zako pamenepo Yudas anaponya ndalama zo mnyumba ya Mulungu nachoka kenaka anakapita nakadzimangira so tikumva kuti Yudas anakadzimangirira akathawa kuchalichi mukawerenga nkhani imeneyo ngati simunakhale ndi mwayi owerenga kulikonse nkungowerenga nkhani ya Mateyo 27 tikungomva kuti Yudas anapita kukabweza ndalama anamkanira ndipo anakadzikweza koma munthu amene wawerenga machitidwe atumwi chapter 1 verse 18 kolekeza verse 9 taona zimene zikuchitika molinga nchichewa cha lero kuti Yudas anagula munda ndi ndalama zimene anazipereka pochita zoyipa zija kumeneko iye anagwa chamutu naphulika pakati ndipo matumbo ake wonse anakhuthuka yense mu Yerusalemu anamva zimenezi kotero anatcha mundawo mchilankhulo chawo kuti alekedama kutanthauza munda wa magazi so maona Mateyo wangotuza kuti Yudas anapita ku chechi ankanira anakadzikweza Luka amene akulemba machitidwe atumwi akutipatsa ma details ena amene ku Mateyo kulibe tadziwa kuti ndalama zimene adamukanira Yudas adapita kugula munda atagula munda adapita tsina kumunda sitikuzola kwera mtengo inali ngozi kapana anachita kwadala kudzikweza koma molamfulamu atanagwa mtengo cha mutu cha dodolido mmene anagwamo anaphulika pakati matumbo kunja pali ma details ambiri pakana munda umene adagula adauchota alekedama chifukwa adauchota munda wa magazi anthu nkhani imene amayidziwa zimene koma munthu amene analenga Mateyo chapter 27 zimene sazidziwa yayi so koma mukhoza kuona kuti pamene awerenga apa pali nkhani zina zimene tazimva zimene kunalibe mmene iwe amalemba akulemba suti akuganiza kuti Mateyo walemba banji wangolemba zimene walemba okay titenge nkhani yachiwiri mosatenga nthawi titenge nkhani ya Mose mwachitsanzo china tikamawerenga m'buku la Exodo
Exodus chapter 7 verse 11 kufika verse 20 timamva zamene Mulungu atamtuma Mose anamuza kuti upite kwa Igupto ukamuze Farao awatulutsa nanga azipita ndi atapita kumene uja anamuwuza kuti uli nacho m'manja mwako njala ali ndi ndodo alitenga ndodo imeneyi ukapita kumene kokaipereka waiponye pasi ukaoneka tu kachinjoka anapita kumene uja timamva zimene mwachidule tingona Mose atapita kwa Igupto anapanga zozizo ali ndi Aaron anapanga ndi akwa Igupto aja nawonso anali ndi anthu awo amabwera kupanga za matsenga Mose kupanga chinjoka iwonso kupanga zinjoka zawo iyi Mose kupanga izi iwonso kupanga zawo zinangokhala kuti Mose zake zinali zamphamvu sitima kuti njoka ya Mose inapita kudya njoka zawo kena kalambo ita mantha koma tikamatenga nkhani imene kulankhula nayo kuti sitikudzoti kuti amatsenga pachapena amati ndani dzinawo sindikhopa nokhoza kunena kuti dzinawana kuti ndawo palibe amene akhoza kuwuzani mukawerenga nkhani yonse the Torah yonse muyimaliza chipanga chakale chonse mukhoza chimaliza simumvapo chilichonse za chimenechi koma tikamawerenga nkhani yomweyo mu 2 Timothy chapter 3 pa verse yake ya 6 kukafika verse 8 tikudziwa mmene Paulo akufotokoza akuti koma zindikiranichi kuti masiku otsiriza zidzafika nthawi zoyitsa kuti anakamba za matsenga apa kuti no anthu ndiye akamba za kuti no monga munthu amene avutitsa akutuza anthu amene adalimbana ndi Mose aja akuti ndiyani ndiye Ambuye anatsutsana naye Mose so tikuona kuti amene anatsutsana ndi Mose aja ndiyani ndiye Ambuye ndi mayina awo pamene ndikupita konse kuja sitimadze kuti ndandana amene aja tinangodziwa kuti no anthu amatsenga analimbana naye Mose koma dziwa kuti ngakhale Mose sadalembe mayina anthu amenewa koma chifukwa linali nkhani kuti madziwika aliyesa amayidziwa anthu amayidziwa and by the way mene sadavulikeso kuyilemba chifukwa tino amazina aliyesa akuyidziwa so Paulo polemba nkhani yake akutitchulira mayina amenewa so yani ndi Ambuye anatsutsana ndi Mose so nkhani tikulankhula ija mwaona kuti mmene amalemba nkhani yesa adalemberetu zonse nthawi imeneyo koma zina zikuvumbulutsika mmene nkhani ikupitirira okay tiyentenge chitsanzo china mothamanga kwambiri chifukwa sitifuna tikhatsike kwambiri pa nkhani imeneyo komano tifuna tipereke mayo tichite illustrate tichite demonstrate tionetsere fundo imene tikulankhulayi ikutanthauza chani tiyentenge nkhani yopezeka pa Oweruza chapter 11 mu chapter 11 cha Oweruza muli nkhani ya Yefitala ndi Agibiyoni amene anthu awachita chipongwe amitundu ena akufuna kuwakolola maso ndi akuti fe tikuphani mukapanga chonchi mukhala kapolo athu ndati mutipatse nthawi yochepa ndiwo akuthamanga kwamuza Yefitala chonde utithandize utilanditse udzakhale mfumu yathu ndiweyo ndi Yefitala akubwerera akuchabwino ndikuthandizani ndi mukawerenga chapter 11 palibe paliponse pamene Baibulo likulankhulapo zokhudza Efereimu palibe mpomwe koma mukamadzawerenga chapter 12 verse 123 ngakhale mukamatsika musimu pamene kudabo tino akutchula za Efereimu andikwatchula kwake sakungwatchula mumoti akutuza kanthu kena kamene kanachitika mu chapter 11 koma upolemba sadatuze kuti kanachitika koma umakutuza kakuti atapita akamenya nkhondo ija Yefitala ndi akubwera anthu ako Efereimu nali fuko la Efereimu lidakhumudwa kwambiri kuona kuti anzawo akugonjetsa akubwera kuimba nyimbo zosangalata akugonjetsa tawina so they said inu ndinopusa naiti mungapita ukamenya nkhondo satuze fe tikummenyani ndecha Yesu lauta akuluakulu inu mukuti ineyo ndakulakwirani kukulakwirani kwake chifukwa chonena kuti ineyo mukuti sindinakuitaneni ndiye kenaka amene akufotokoza mumvetsere pa verse 2 akuti Yefita anati kwa iyo ine ndi anthu anga tinatsutsana kwakukulu ndi ana Amoni kwa pamene ndinakuitanani so apa akuti pamene ndinakuitanani tikumva kuti no Yefitala popita ku nkhondoko asanapite adawaitana anzakewa adawaitana anthu aku Efereimu koma iwowa adakana chifukwa chakukana kwawo pamene anapita yekha kuti basi Ambuye ndithandizeni munditsogolere ndikamenye munditsogolere ndi anapita nakagonjetsa nkhondo so you can see mu chapter 11 sakuti munthu amene ainga chapter 11 sangadziwe kuti kodi no Yefita adakapeza adakafuna thandizo kwa ndani ndi adakumana na zimene sizidziwika koma chapter 12 tikuzidziwa ndi zimene tikutanthauza kuti polemba nkhani olembawa sikunthawi zonse sinthawi zonse sinthawi zinasamaliza amamaliza koma sinthawi zonse zimene amamaliza ma details ena onse ndi zimene zikutanthauza tiyentenge chitsanzo china tikhoza tenga zitsanzo zambiri m'Baibulo zotikhoza kutopa pano pamwena mkongo chokera kuwerukira nkhani yokha koma sikufuna tipange chonchi yayi chitsanzo china ndi chimene chakuti akutuza za mgwirizano pakati mu chapter 30 cha buku la Genesis atuza za mgwirizano pakati pa Yakobo ndi apongozi ake Labani mukamawerenga nkhani yonse mu chapter 30 simumvapo kalikonse zokhala ngati palibe vuto yayi zoti akupanga chipongwe akupanga chani sitikuzidziwa koma zimene zonso tukazidziwa tsopano mu chapter 31 mmene Yakobo wafatsa ndi akazi ake ndi akulankhula nawo pamene tsopano tikumva akulankhula modandaula kuti ine atate wanu wandinyenga ine nasinthanitsa malipiro anga ka 10
times. He has changed all that. So tikuona ma details amenewa mu chapter 31. Komanso mmene akulankhula mu chapter 31 verse 46 nkhani okhaokhaija kukamba ma details azimene zimachitika amene bambo ake amapanga zinyengo mwina kutenga nkhosa kusitanitsa kutere zonse zikambidwa mmene momwe. So tikupeza tikudziwa zinthu zina zonjezera pamene nkhani ine kufotokozedwa pena. Funso limene tikhoza kulifunsa mosafuna kutenga nthawi mogwirizana ndi nkhani yathu imene tikukambirana pano pa bwalo lathu la Bereya ndi funso lonena kuti kodi mchitidwe umenewu omanena kuti nkhani yakamayifotokoza nkupeza kuti pali zina zake sizidakalambidwe koma zakaonjezeredwa pena nkudziwa kuti kunalinso zimenezi kani zikuchitikanso pa nkhani yokhudza sabatayi, kuti kapena tikhoza kupezerako mwayi oti ngati zili choncho tiphunzire tiwerenge paliponse m'Baibulo pamene pakukamba za sabata, kuti kapena mwina pakuti tidziwa zina zambiri za sabata kusiyana nkungowerenga malo amodzi. Ndi funso imene tifuna tiliyankhe, ndipo kuyankha kwake mwachidule nkono kuti zimene zikuona kuti zikuchitika m'Baibulo. Mwachitsanzo tikalenga pa Nehemiya chapter 13 tiyambonena kuti kapita pa Exodus 20 amene timawerenga uja, Exodus 20 amene tawerenga uja akungona kuti uzisunga uzikumbuka tsiku la sabata likhale lopatulika bla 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 uzigwira satere koma sitikumva paliponse akamba pauza kuti kodi ukhoza kugula zinthu la sabata, kodi ukhoza panga malonda, ukhoza kuyika bench yako palibe chiyosime zikungokhala implied kungogaza kuti mwina zina tikhala mbali imodzi mene akusagwira ntchito amwenaso ndi ntchito imeneyo koma sanakambe kuzizo. Koma tikawerenga pa Nehemiya chapter 13 verse 15 lekeza 21 mpamene tikupeza ma details ena amene tikumva kuti zinalipo ndi zimene zamachita anthu, ndipo ngakhale sizidalembedwe pa Exodus paja koma ndi zimene zinali in practice zimene anthu amachita ndi akufotokoza. Mosafuna kuwerenga nkhani yonse mukhoza kuwerenga akunena kuti Nehemiya kuti ine ndinawachenjeza za kugulitsa zakudya pa tsiku la sabata, komanso akuti tsiku la sabata lisanayambe ndinawo azitseka zipata zonse za Yerusalemu ndipo anazitseka mpaka sabata litatha. So kugulaso la sabata so zinali mbali imodzi yoletsedwa zimene zimva komano kuchokera pamene wina akukamba nkhanina akukamba nkhani zina akakhudza sabata tikukamba zambiri za sabatazo. Yeremiya so akupanga chimodzimodzi. Yeremiya chapter 17 pa verse yake 19 kwa verse 27 mukhoza kuwerenga nkhani yonse koma ndingofuna muone kuti akukamba mbali ina kuti samalani kuti pa tsiku la sabata musanyamule katundu paja neno kuti mupumule. Kodi kupumula kuja matanthauzo zonse ngakhale kunyamula katundu la sabata? Ife timangogaza ngati basi mmene anena kuti sagwire ntchito angotanthauza khale komano zimatanthauzaso kusalira sabata kuti musanganyamule katundu. Ameneyo Yeremiya amakamba nkhani yake zina kwa mmene momwe anakakama amadzudzula anthu amenewo ndi zimene amachita zokhudza sabata. Ifeyo powerenga nkhani yake tadziwapo zina zimene zimachitika pa lamulo la sabata. Akuonjezera malo osiyanasiyana mukhoza kuwerenga akuti muzimvera ine ndikuleka kulowetsa kapena kutulutsa katundu pa zipata za mzinda pa tsiku la sabata. Muzisunga tsiku la sabata kuti likhale lopatulika posachita ntchito iliyonse pa tsikuli. So tikuona pali zina zimene zikuchitika. Okay, so zilipo zambiri zimene tikhoza kuzipeza komano chimene tikuona chakuti pa Exodus chapter 20 verse 8 kufika verse 11 zina za zimene zizipalibe. Koma pamene tikuwerenga pa Exodus chapter 16 verse 29 kufika pa verse 30 tikumva kuti taona ndipopeza Yehova akupatsa sabata nchifukwa chake tsiku la chisanu ndi chimodzi amakupatsa chakudya cha masiku awiri aliyense azikhala pa mmene ali pa tsiku la chisanu ndi chiwiri pasapezeke wotuluka kunja. Nderonjeza kuti tuna kuchana kuzo tusagwire ntchito iliyonse mbuzi zako chanchani. Exodus 8 kumasana tuzepo kuti kodino tizituluka nyumba tisamata koma apa kuti usatuluke, don't get out. By the way anthu ambiri akamakamba kuti samaphikira sabata usamachira sabata amangothera pompo koma amayiwala kuti aneneso kuti Bible limati usatuluke, osatuluka pa khomo pako, osatuluka malo ako, osatuluka kunja. So itanthauza kuti pakufuna timvetsetse kuti tanthauza ndi kukhale nyumba tsiku lonse la sabata. Okay, koma chidule nkhani imene lankho kutapeza pali kuonjezera kuti lamulo la sabata silimangokamba zimene zalankhula mu Exodus limakambanso zoti anthu asamatuluke. Okay, so aliyense akhale malo ake. Pamene Exodus 31 tinaonanso nthawi ina akukamba kuti aliyense amene agwira ntchito adetsedwa penalty tsopano akumuzana ameneyo adzayenera kuphedwa akuonjeza penalty. Exodus akunena chicho zimene zinchitikire munthu ameneyo zikungokhala implied kuti mwina utati waphwanya ndi wakumbukisa munthu mwina akumbaga ina chake koma sakunena. Koma Exodus 31 amene akutuza kuti munthu amene aphedwe. Tikuonanso pa Exodus 35 monga tinaonera akuti musayatse moto paliponse tsiku limenelo, musakoleze moto. Exodus 16 verse 23 pamene paja kuti mawa ndi tsiku lopatulika, watchani zimene mufuna kuwatcha, phikani zimene mufuna kuphika, sungani zotsala mpaka mmawa. So tikuona kuti tikamawerenga Bible ija
Olemba wa Exodo 20 sanamalize zonse anangolemba kumbali ina komenti kunkati mva zina ndi zina kukunka zonse zimene zikuchitika zione kuti Baibulo ikumatambasula, Baibulo ikutambasula, kumaonjezera, kufotokozera, kuchenutsa, kuwalitsa zimene zinalankhulidwa mwachidule mbuyo. So zikuona kuti pamene tikunkatipita malemba obwera kumankaonjezera kuunikira zina zimene sizinakambidwe koma zinalipo komano mwina sana kuzitchula mwachuchuchu, zina kuziwalitsa zimene mwina sizinawale bwinobwino mene zimakambidwe zimene kuziona. So mwachitsanzo akuti pa tsiku la Sabata musakoleze moto paliponse, okay, pamene mukhala. Pamene tikamawerenga Exodo Numeri chapter 28 verse 21 kufika verse 25 tikumvanso kuti pa tsiku loyamba muzichita msonkhano wopatulika ndipo musamagwire ntchito iliyonse, koma muzipereka kwa Yehova nsembe yotentha ya moto pa nsembe yopsereza, akuti muzikonza chakudya ndipo komanso muzikonza chakudya cha nsembe yopsereza tsiku ndi tsiku pa masiku asanu ndi awiri ngati fungo lokomera Yehova. Ndetiko akuti no musayatse moto komano akuti no muzipereka so nsembe yopsereza. Ndi mupsereza bwanji nsembe mulibe moto? So zikuoneka kuti anthu amowa amayatsa moto. Ndi muja kuti musakoleze moto nene limbetsetse zitanthauzo chani. Komasa kuti muzikonza chakudya. So makonza so chakudya la Sabata. Ya, mwina kuyankha tikozo nanga chimene kisina chakudya chisicho kapembedza Mulungu. Koma nkhani ndi kuti amakonza chakudya tsiku la Sabata, amapereka nsembe tsiku la Sabata yowotcha pa moto. Moto anati musakoleze koma kuyatsa. So chimeji ndoti pali zina zake zina zimene nomwina Zidafotokozedwa zimene fe tinena tizifatsirire tisanapange chitsimikizo chilichonse apa kuti no ndi zimenezi ziziperekedwa kuonjezera pa nsembe zopsereza za nthawi zinazo. So amapanga kale tsiku ndi tsiku mailira maonjezeranso kuti nje zichitike zambiri. Ndakuti tsiku lachisanu ndi chiwiri muzichita msonkhano wopatulika ndipo musamagwire ntchito iliyonse. Akufotokoza zimenezo gazo losogera ntchito ije kupitilira koma tikuwaona auza kuti kukwawo chasembe ndi ntchito imeneyo, kuyatsa moto ndi ntchito imene Baibulo si moto oyatsa ndi magetsi ayi, ndi moto akatenga nkhuni akauphwanye akazitani ndi zinthu zimenezo. So pali ntchito inake ikuchitika, ngakhale tamva kuti musagwire ntchito komanso ngakhale tamva kuti musayatse moto, tamva kuti pali moto wina kuyatsidwa ndipo achita kuvomereza kupanga chonchi. Yes, pano sitinafike pokambitsana kuti kodi iye anangasomerana kuti koma tikuona zimene Baibulo chimene tiwanga pakumbukani chakuti Olemba Baibulo aja kalembedwe kawo suti amakapnayi zimodzi zonse kuzifotokoza ayi kwa amazifotokozera zinthu zibeneno azilankhula zija mbuyo, amachita supplement mavesi otsatira amankakuita supplement akuonjezera expand kapena kuwalitsa explain extend ganzo mela fotokozera. So tengere vitu kuja 23 verse 4 koleka verse 8 akuti awa ndi masiku osankhika zikondwerero za Yehova, masiku oyera misonkhano amene muti mudzatenge mudzalengeze pa nthawi yake. Chikondwerero cha Pasika chiziyamba madzulo a tsiku la mwezi, tsiku la 15 la mwezi omwewo ndi tsiku lolemekezeka Yehova, ndipo muziyamba chikondwerero cha buledi wopanda yisti, muzidya buledi wopanda yisti kwa masiku asanu ndi awiri. Pa tsiku loyamba muzichita msonkhano wopatulika, musamagwira ntchito iliyonse. Pa masiku asanu ndi awiri muzipereka nsembe zopsereza kwa Yehova, ndipo tsiku lachisanu ndi chiwiri muzikhala ndi msonkhano wopatulika ndipo musamagwire ntchito iliyonse. Tikuona sogezo osagwira ntchito iliyonse. So tikuona apa akuti musamagwire ntchito iliyonse apa koma kuonjeza kuti musamagwire ntchito yolemetsa. Okay, Levitico akuti ntchito yolemetsa. So Numeri akuti musagwire ntchito iliyonse koma kuona kuti Levitico akumasulira kuti ntchito iliyonse koma ntchito yolemetsa. And then tikuona sogezo ijela kuti Bible mene likubwereza likutambasula likuunikira likuonjezera likupanga clarify zina zimene mwina zinalankhulidwa mwina anthu musingazimve bwino komano akuzimasula kuti muzimvetsetse bwino. Okay, so zikuchitika njani zimene tikuona zikuchitika m'malemba? Tikupeza nena kuti mwachitsanzo taona Exodo akulankhula mwachidule ndi akudzaonjezera Exodo 35 verse 3 akuonjeza zina zimene sana zilankhule mu Exodo 20. Exodo 16 akuonjezera zina zimene sizilankhulidwa pa Exodo 35 akutifotokozera kuti aliyense azikhala pamene
anali asapezeke otuluka tikuona zimene zipasapezeke otuluka kunja gazo chalankhula lija kuti kamakambaza kuti ino kusunga sabata tisangokamba nkhani yakuti kudya yayi kuphika yosaphika la sabata komanso osatuluka kunja tizikambanso kuti osatuluka kunja nthawi zambiri zimachitika kuti anthu amene akuena kuti musamaphike la sabata musadye atuluka chonsecho achoka so ndikutipanga contradina ino chikhale comprehensive tidzadze so akunena kuti tsiku lachisanu ndi chiwiri ndi sabata lopuma tsiku la msonkhano wopatulika so tikuona silongokhala pamfuno makapita so masonkhano apanga msonkhano so ndikuti usatuluke koma mukhale ndi msonkhano wopatulika ndikuti pali zina zimene ino sidazidziwe zikukambidwa koma zilipo mwachidule akuonjezera zimene sizinalembedwe mu Exodo koma ndi mbali imodzi ya yolongosola lamulo la sabata so chimene chikuunika panja kuti tisatamange nthawi zonse kuti kamamvetsera Baibulo nthawi ndi bwino kusakatula mbali zambiri timpetsetse chifukwa Baibulo imakhala ndi zina zimeneno palemba limene mukulembano palibe koma zilipo sizikuoneka chifukwa tino zatambasulidwa za lankhulo pena so chidule Exodo sakulemba zilizonse pamene uya kutambasula pamene tikulemba so mchidwe umene ma scholars anthu ena amene amachita za Bible amaucha progressive supplementation kapena kuwonjezera chichewa chake tingati mfunthulira wakaonjezera kuti nakufunthula zinthu koma nakuonjezerapo zimene panalibe poyambirapo kuti no amene akubwera kuti azione bwinobwino zimveke bwinobwino azitsatire bwinobwino so zimene Bible likuchita Bible likutambasula komanso kumaonjezera zinthu zina zimene poyambirira mwina pazifo zoti anayiwala kapena sanazione zofunika nthawi imeneyo sanazifotokoza ndi akudzazifotokoza kuti no zimveke bwinobwino chimene chocho chimene tikuchipeza galidwe machidwe ena amene akuchita Bible chitsanzo china tikozochipereka chili nkhani ya Abrahamu titenge Abrahamu Sara mkazi wake ali ndi maulendo amene achitikira awiri ulendo oyamba chapter 12 cha book la Genesis chapter 12 verse 10 verse 20 anapita ku Igupto ku Egypt chifukwa kuti akhala njala mdziko lawo ndi atapita kumene kujako Abrahamu akuti iwe mkazi wanga ndokongola kwambiri ndi madzori iwe ndokongola kwa basi ndi kunoko anthu atandipaifa yewe ndakakufusa uzinena kuti ndachimwene so inu nkhani imene mukwiza kuno kuti tisatenge nthawi chifukwa tino tipulumutse nthawi yathu akupitadi Abrahamu akumuuza Sara akuuza anthu achima ija ndachimwene ya Abrahamu sombati ndachimwali matsoka kapena momwayi Farao wasirira Sara kubwera kudzamfusira akuntenga kenaka zukatidziwa kuti no iwe munthu yesi mkazi wako iwe umanditamiza chifukwa chani mukawerenga nkhaniyo ikuoneka ngati Abrahamu adanama kuti no uyu ndi mchemwali anga zimene anga zodabodza kwa mkawerenga chapter 20 nkhani yofana ndi yomweyo wapita so kudera lina kwa Abimeleki Abrahamu uja nkachiraso zimene adachita kwa Igupto kuja kwa amene akulankhula uku tikuona kanthu kena kamene kakuchitika Abrahamu akunena kuti mchemwali wanga ampanikizaso nthu atapeza mavuto kenaka ndimene akulongosola Abrahamu pa verse 12 tamvetsera nakuti komabe kunena zoona iyeyu ndi mlongo wanga adi mwana wa mkazi wa abambo anga ngakhale kuti sifa amayi mmodzi tsono akhoza kukhala mkazi wanga ndi Abrahamu kani so Abrahamu chapter 12 sura amanama kungoti nthamene Olemba uja sana tifotokozere kuti Abrahamu uyu anali mchemwali wake koma muja amati step sister kapena ma cousin sister oti wochokera banja la abambo awo wang'ono kapena banja la chemwali awo abambo ako ndi makhoza kukolana ngakhale kwathu kuna anthu amaita zimenezozo so taona kuti no Genesis 20 watithandiza kumvetsetsa chimene sitinamvetsetse tikananena Abrahamu tingonama kunamiza anthu kuti no ndi mchemwali koma tinalizoona unali mchemwali wake zinangokhala anakwata nawo mchemwali wawo okay so chimene kulankhula ndi zimenezozo tione zina zimene zikuchitika mu Bible tikuona tikawerenga pa Exodus chapter 16 verse 29 kufika 30 akuti aliyense azikhala pamene ali pa tsiku lachisanu ndi chiwiri pasapezeke otuluka tikapeza koma ndi akufotokoza pa verse 16 chapter 16 verse 29 verse 30 kumapita kufotokoza taona Yehova wakupatsa sabata nchifukwa chake tsiku lachisanu ndi chimodzi amakupatsa chakudya cha masiku awiri so akufotokozera amene apita patsogolo akutipatsa detail akutifotokozera pasapezeke otuluka tikumva zinthu zina zake zonse tiyeni titenge ka break pang'ono tipumulire kuti tibwerenso tidzapitiriza kuchokera pa medasi zapa ndi ganizo lakuti tikalowa mu chigawo chachiwiri chitimalizitse mbali yoyambirira episode 1 kuti tiyang'anizane ndi episode 2 imene ibwerenso posakhalitsa mwakoma nonse ambuye akudalitseni chifukwa cha kukhalapo kwanu. God bless you.